KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang alang kedet longri kejapon chot abangphu kalisi, alang inut longri longpat pen danglok Karbi alam aki lapen jutang jubat ahin ta kepaprangdun nangji pura kaike amat kabor-ipon abangphu. Methang alam aki kepaprangdunji aphan pura lamkan arjan kasonse pen ta isi atovar lo pu KAAC CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang bor-iponsi alangli methang amat Karbi alam sonsepon. Bangso alamkan arjan amen lake Tasam. Tasam alam arjan kasonse penang an tangka padam puvoiphit sitame kedamtang KAAC amahang kethek arni abangke rat aphan kejoi pensi paklangpilo. Sitame hadak ke rat amuluk do kelang aning kangsamsedetji pura puthot Diphu Galaxy Cinema Hall along Nipi apharman paklangponlo. Bangso ahut pherangke atum Diphu Galaxy Cinema Hall along an paledunsi Tasam alamkan arjan kelangdun atum aphan anut anut aphan karjupon ahut abangke Karbi alamkan arjan kepaklang do-an ke Tasam alamkan arjan ason kelang me avepinlang pusi anut anut atum pen ningjepon rinti. Laso film ke kelangno asin nahok ta avelo. Lapen lason thaksi penang la film kasonse atum la director, producer pen kedanglok angton kadokave aphan laso film along abangke choro piklo. Langmesenlo. Langmepik anlo. Koson lo nang nangli pupo ke? Langme lo, best lo. Karbi film ke koson lo? La kechengsi lason theklonglo ma aphrang? Oho, theklongle lang. Theklongle lang dei. Villain ning dong nai lo. Nangli pu lang dei. Ning sampiklo, nelitum mas ati langje Karbi film pa angdeng le dei mas ati pinlang. Ning sampiklo, kadokave ke acting atum ta, mane thek-olo. Tasam film langmesen. Langmesen dei. Lapen Karbi Anglong tame, kaprek film ta itum mang langbom mati dei. Te noi methang a-film apotsi story ta langmesen. Langmesen. Ketok abang ta ke acting atum ta langmesen, lasi itum promote dun nang. Lam arjan ke lapuson kelang me ke kechengsi lo. Lapen cheparjan atum tame mesen. Ladak kangnek meme, political alam, Karbi ajutang, kursenem lapusonsi thek-onlo puta pherangke angno ningjepon rinti. Ladak ke la isi a-scene do, la Karbi aron atang la senem aputhak mane jirke kle pachetongji adam asar kebi pu laso aputhak along abangke ekdom mane ining ta duk-olo laso film along, laso a-scene along abangke. Lasi lason aron ajutang kebipon thek abang la batai mesen nang theklo. Bangso alamkan arjan along cheparjandunvek abangphu Crossbell Timung pen kethanpon ke neli methang pen kematha dam abangke Karbi alamkan arjan pen abangke Tasam Hindu kechengsi angdeng along kedo. Athe bangso alamkan arjan picture quality pen danglok kedo-an ta a-quality abang mepik pusi ningjepon. Neli matha jongjong neli ta Karbi film nanglok non Bollywood, South Indian sob neli klemlo mende dei, lasi neli mena idea pen ateng pulote ha. Karbi a-film angbong pen ke non la Tasam movie si top lo bon. Mane picture quality pen nanglok, sound quality pen nanglok lapen atomo sitame la-an heno ave. Mistake ke asap sap ke dopo he. Seta Arleng film pen ke top lo bo, puja lo, neli kechengsi, mane kelang menei lo, pulo neli ahin pen. Non amat kecheng arni abangke nangkelangdun atum aphai jumhek. Athe ajahak a-clips abang social media along leak dokok. Lasi neli kipu damji pu abangke lamkan arjan kasonse ta kejoi ke kali. Lasi a-clip along pusitame lapuson social media along upload pipedet nangji apotlo. Lasi lapuson madule upload pusitame kechokche thektiklo puta cheparjan abangphu Crossbell Timung pen ningjepon. Ye apotlo he. Asapso la ili methang, ili mena ta kechokche do. Asapso alam abang he, mane la a-film abang leak chet lo mati. Dei, inut inut abeng abeng upload lo mati dei, laso alam apot ke asapso ilitum ta buji nangji apotlo. Te film kaponai ta ilitum kamathadunsi joike. Ko-an ne kosto. News report, KTV News. Nangkeman sengve aharchi.